गणपतिगुं हवामहे, कविं कवीनामुपमश्रवस्तमम्। ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पत आनः शृण्वन्नोतिभिः सीदसादनम्। प्र नो देवी सरस्वती वाजेभिर्वाजिनीवती धीनाममित्रयवतु। गणेशाय नमः, सरस्वत्यै नमः, श्रीगुरुभ्यो नमः, हरिः ॐ। ॐ नमो भगवते रुद्राय। ॐ नमस्ते रुद्रमन्यव उतोत इषवे नमः। नमस्ते अस्तु धन्वने बाहुभ्यामुत ते नमः। या त इषुः शिवतमा शिवं बभूव ते धनुः। शिवा शरव्या या तव तया नो रुद्र मृडय। या ते रुद्र शिवा तनूरघोरा पापकाशिनी। तया नस्तरुवा शंतमया गिरिशं ताभि चाकशीः। यामिषुं गिरिशंतहस्तेऽभिवर्षस्तवे। शिवां गिरित्रतां कुरु मा हि गुंसीः पुरुषं जगत। शिवेन वचसा त्वा गिरिशा चावदामसि। यथा नः सर्वमिज्जगद यक्ष्मगुं सुमना असत। अद्य वोचदधिवक्ता प्रथमो दैव्योऽभिषक। अहीगुश्च सर्वान् जम्भयत् सर्वाश्च यातुधान्यः। असौ यः साम्रो अरुण उत बभ्रुः सुमङ्गलः। ये चेमागुं रुद्रा अभितो दिक्षु श्रिताः सहस्रशो वर्षागुं हेत ईमहे। असौ यो वसर्पति नीलग्रीवो विलोहितः। उतैनं गोपा अदिशन्नदृशन्नुदहार्यः। उतैनं विश्वा भूतानि स दृष्टो मृडयाति नः। नमो अस्तु नीलग्रीवाय सहस्राक्षाय मीढुषे। अवतत्य धनुष्टगुं सहस्राक्षशतेषुधे। निशीय शल्यानां मुखाः शिवो नः सुमना भव। विज्जं धनुः कपर्दिनो विशल्यो वारवागुम् उत। ॐ साईश्वराय विद्महे सत्यदेवाय धीमहि तन्नः सर्व प्रचोदयात्। ॐ भगवान श्री सत्य साई बाबाय नमः। Avek amour, devosion e sinserite, anou tou ansam, nou fer nou pranam a Bhagavan Sri Satya Sai Baba. E nou dir li mersi boukou ki finn donn nou lokazion pou vinn selebre so 100em aniverser isi o sant. E kouma zot kone, laniverser pa pe selebre zis dan le sant de Curepipe, me li pe selebre dan lemond antie. Bhagavan Sri Satya Sai Baba, li met lanfaz lor love. Kouma nou kapav gagn love? Kan nou bizin, kouma dir, nou kapav dir, noumem ki bizin prozet limaz de Bhagavan. Parski Bhagavan limem se love. Love is my form. Non? Mo pe get zot, mo trouv zot, kouma dir, zot vinn dir happy birthday, Baba. Zot figir strese. Riye enn tigit. Riye for. La nou kapav dir Bhagavan, nou kapav dir li bonn aniverser. Parski li, li dir ou, ou dir mwa bonn aniverser, I am always happy. Non? Alor, nou bizin enn sourir dan nou figir avan nou koumanse. Nou pa strese. Nou, nou bizin strese, non, program pe deroul bien. Tou zafer pe pas korek. Alor, Bhagavan dir koumsa, pou zot kapav vinn avek mwa, ki zafer ki nou kapav fer pou kapav vinn dan so charan? Bhagavan Sri Satya Sai Baba dir, surrender. Surrender. Ki li pe dir nou par sa? Li dir, kit tou zafer dan mo lame. Se mwa ki pou fer sa travay la. Zot, zot, mo'nn avoy zot lor later. Parski zot parey kouma mwa, zot tou. Zot tou parey kouma mwa. Se sel diferans ki zot bizin perfeksionn zot. Zot bizin vinn dan larealite. Kone ki mwa avek zot, nou parey, parey, parey. Alor, Bhagavan dir met lanfaz lor lamour. Kouma nou met lanfaz lor lamour? E li dir, fer zot servis. Kan nou pe fer servis avek amour e devosion, nou fer nishkam karma. Savedir tou travay ki nou pe fer, fer koumadir nou pe pran enn fler ki nou pe al chadhao kot Bhagavan Sri Sathya Sai Baba. Alor, mo dir zot tou ansam, nou vinn ansam enn sel fami, as one Sai family. Be humble. Be united. Dan nou lim nasional, nou dir, as one people, as one nation, as one Sai family, ki nou kapav ansam, nou kapav bouze pou lintere nou pei. E enn lot zafer ki Bhagavan Sri Sathya Sai Baba dir nou, me kouma nou kapav gagn sa? Kouma? Kouma? Otan ki posib, nou resit so nom, nou pran so nom. Ou kontan Krishna? Hare Krishna. Ou kontan Ram? Hare Ram. Om, Om Shiva? Om Namah Shivaya. Otan ki posib, enn zourne, resit sa, fer ou travay anmemtan touzour. Kan ou pe fer sa avek amour, avek devosion, tou travay ki ou pou fer, se ou pou fer li avek amour. Se sa ki Bhagavan dir. Bhagavan dir koumsa, I am ready, ready, ready. Savedir ki ready pou dir, ki zafer ki li pe dir ready, ready, ready? Bhagavan dir koumsa, mo ready pou aksepte zot dan mo leker, dan mo charan. Alor, nou bizin fer bon aksion avek boukou damour. Enn lot ti zafer ki Bhagavan dir, anfin, pa ti zafer, Bhagavan dir tou bann gran zafer mem, tou bann sayings ki dir, si nou met an pratik, nou pou fini vinn a la perfeksion. Mo'nn dir zot surrender, ena enn ti kirtan. Mo pa pou tro tarde, mo pou dir zot. Satya Sai Pada Bhujam Bhajo Re Manasa Nirantaram. Alor, Bhagavan dir, vinn dan mo charan. Se mwa ki pou amenn zot dan le drwa semin. ગણાનામ ગણપતિ ગણેશ લંબોદર સૂર્ય, ભુજાચાર એકદંત ચંદ્રમા લલાટ રાજ. બ્રહ્મા વિષ્ણુ મહેશ તાલદેવ ધ્રુપદ ગાવે, અતિ વિચિત્ર ગણનાથ આજ મૃદંગ બજાવે, મૃદંગ બજાવે, મૃદંગ બજાવે. सेंदुर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, दो दिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को, लागत हूँ पद को, लागत हूँ पद को। जय जय श्री गणराज विद्या सुखदाता, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा गुरुदेवा। अष्टौ सिद्धि दासी संकट को वैरी, विघ्न विनाशक मंगल मूरत अधिकारी। अष्टौ सिद्धि दासी संकट को वैरी, विघ्न विनाशक मंगल मूरत अधिकारी। कोटि सूरज प्रकाश ऐसी छवि तेरी, गंडस्थल मद मस्तक झूले शशि बिहारी। जय देव जय देव, जय जय जी गणराज दिव्या सुंदरा पार, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन पार। जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव। भाव भगत जे कोई शरणागत आवे, संतति संपत्ति सब ही भरपूर पावे। भाव भगत जे कोई शरणागत आवे, संतति संपत्ति सब ही भरपूर पावे। ऐसे तुम महाराज मोको अति भावे, गोसावी नंदन निशिदिन गुण गावे। जय देव जय देव, जय जय जी गणराज दिव्या सुंदरा पार, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन पार। जय जय जी गणराज दिव्या सुंदरा पार, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन पार, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन पार, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन पार। Now we have come to the much awaited part of the celebrations today, which is an offering of love by the Bal Vikas students and the youth wing. Bal Vikas is one of the core teachings of Swami. He lays a lot of emphasis on education of a Bal Vikas student, which is not only about education but character building. The impact of Bal Vikas is not something we just talk. It is something experienced. Zot, sa bhajan session zordi la, ti extra blissful. Wi, vremem sa. Bon, Swami ti sant enn er deryer laport la. Inn ariv ler pou nou mont nou sketch. Zot ena kit lide? Fasil. Me nou fer nou sketch pou asou devan Kutumbakam. Lodians ti bien apresie sa. Silvouple, pa de repetision. Nou bizin inove. Ki pou fer alor? Mo bann kamarad, ki zot pe per? Nou fer ChatGPT ekrir li pou nou. Ki zot dir? To pe badine la, bro. Let's be serious. Ah, Swami, ed nou. Kapav sa konfizion la mem pou fer nou gagn bon lide. Zot kone, tou solision koumans par enn konfizion. Swami says, "Time waste is life waste." Nou pa perdi letan. Nou koumanse aster la mem. Exakteman. Samem se enn teaching de Swami. Idea! Eple, wi vinn eple? Zisteman, nou pa pe act nanye la. Nou pe actually viv le mesaz de Swami. Zot kone, se vre ki nou pe selebre Swami so santener. Me tou inn koumanse bien lontan avek Maharishi Bhardwaj. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Bien, bien lontan, ti ena enn gran saz ki ti apel Maharishi Bharadwaj. Li ti pas plis ki enn santenn dane pou etidie bann Vedas, pou gagn lakonesans lor laverite e Bondie. Kan li finn realize ki konesans Bondie li infini, li finn fer tapasya, enn gran meditasion ek lapriyer pou kapav kontigne so zefor e konpran Bondie ankor plis. Bouze par so gran devosion, Lord Indra, lerwa bann devata, finn paret fizikman devan Maharishi Bharadwaj. O Maharishi, mem si to viv plizier lavi, to pa pou kapav fini aprann tou bann Vedas. Kouma alternatif, fer enn yagna, enn ritiel sakre kot to fer enn lofrann a Bondie. Sa pou raport bann fri de to lanbision. Maharishi Bharadwaj remersie Lord Indra e pran so benediksion. Li finn desid fer so yagna. Me li ti anvi ki Ma Shakti, lamama divinn, vinn prezid e beni so ritiel. Pou sa rezon la, li finn pran lesemin ver lamontagn Kailash, kot Shivji e Ma Parvati reste. Om Namah Shivaya. गलज्जलप्रवाहपावितस्थले कलेवलम्ब्यलम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां अवट्टमट्टमट्टमन्निनादवट्टमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिवः, शिवं, शिवं, शिवम्। जटाकटाहसम्भ्रमभ्रमन्निलिम्पनिर्झरी विलोलवीचिवल्लरीविराजमानमूर्धनि धगद्धगज्ज्वलल्ललाटपट्टपावके किशोरचन्द्रशेखरे रतिः प्रतिक्षणं मम। जटाभुजङ्गपिङ्गलस्फुरत्फणामणिप्रभा कदम्बकुङ्कुमद्रवप्रलिप्तदिग्वधूमुखे मदान्धसिन्दूरस्फुरत्पटूत्तरीयमेदुरे मनोविनोदमद्भुतं बिभर्तु भूतभर्तरी। ॐ नमः शिवाय। सदाशिवं भजाम्यहं, सदाशिवं भजाम्यहम्। ॐ नमः शिवाय। प्रफुल्लनीलपङ्कजप्रपञ्चकालिमप्रभावलम्बिकण्ठकन्दली रुचिप्रबद्धकन्धरं स्मरच्छिदं पुरच्छिदं भवच्छिदं मथच्छिदं गजच्छिदान्धकच्छिदं तमन्तकच्छिदं भजे। अखण्वसर्वमङ्गलाकलाकदम्बमञ्जरी रसप्रवाहमाधुरी विजृम्भणा मधुव्रतं स्मरान्तकं पुरान्तकं भवान्तकं मखान्तकं गजान्तकान्धकान्तकं तमन्तकान्तकं भजे। Plizier zour finn pase, Maharishi inn fatige atann. Tre desi, li desid pou retourne. Kan li pe desann depi montagn, li santi so lekor feb e li al gagn enn stroke. A sa moman la, Shivji inn aparet devan li avek enn sourir tre kalm dan so refleksion ble dore. O Maharishi Bharadwaj, pa perdi lespwar. Ma Shakti inn fini beni to yagna. Leve, mo donn twa lasante e lape. Apre sa, Shivji e Ma Shakti finn donn Maharishi plizier benediksion. Parmi, ti ena enn benediksion extraordiner. Pou to gran devosion, nou pou pran nesans trwa fwa dan to ligne. Premie fwa, mo pou vinn kouma Shirdi Sai Baba pou rasanble dimoun e montre linite ant bann relizion. Deziem fwa, nou pou vinn ansam kouma Satya Sai Baba pou montre lemond lamour, laverite e seva san ego. Trwaziem fwa, Ma Shakti pou vinn kouma Prema Sai Baba pou ranpli lemond avek lamour pir e divin. Maharishi Bharadwaj, emi, tom lor lipie Shivji e Ma Parvati. So lizie ranpli avek larm, rekonesans e gratitid. Bonn ide. Dan sa ka la, nou koumans par premie inkarnasion, Shirdi Sai Baba. Be, kouma nou pou explik sa la? Mo ena enn lide. Vini, nou get sa ansam. Kouma nou kone, Shirdi, sete enn vilaz ki trouv dan leta de Maharashtra an Inde. Oparavan, ti ena boukou divizion ant bann vilazwa. Erezman, avek lansegnman de Shirdi Sai Baba, latolerans e linite finn vinn bann valer de baz de bann vilazwa. Dayer, nou touzour kapav pe temwagn sela a se zour. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. Ya Allah! Ki sa tapaz zot pe fer laba la sa? Ram, ram, ram. Kot sa tapaz? Se nou lapriyer sa. Nou pa pe kapav fer namaz akoz sa. Ya Khuda! Bhagwan! ओ, सुख दुख आने जाने हैं, रूप और साए, बावरा ये मनवा तेरा उलझ न जाए। मन में आशा के दीपक बुझने ना पाए, सुबह फिर से आएगी ये रात समझाए। ओम साई ओम, साई ओम, साई ओम, साई ओम, साई ओम, साई ओम। राम और रहीम एक। साई ओम, साई ओम, साई ओम, साई ओम। अल्लाह मालिक। सबका मालिक एक। Ena enn sel Bondie, li omniprezan. Ram, Krishna, Shiva, Allah, Zezi, tou se bann diferan nom de enn sel Bondie. Kifer nou bizin lager lor nom relizion? Nou disan li enn sel kouler. Kifer bizin ena divizion dan nou mision? Nou bizin viv kouma bann frer e bann ser lor sa later. Mem nou pa ti la, nou'nn resi viv lepok de Shirdi Sai. Aster, nou al travay lor parti de nou Bhagwan, Sri Satya Sai Baba. चित्रावती तट विशाल सुंदर साई। चित्रावती तट विशाल। Le 23 novembre 1926, dans le petit village de Puttaparthi, Satyanarayan Raju inn pran nesans dan lamezon de Ishwarappa e Peda Venkappa Raju. Lamour e lakonpasion ti prezan dan sak peti pa de Satya. Li ti pe amenn lazwa e leboner partou kot li ti pe ale. Satya, Satya, Satya. Depi so tann anfans, le peti Satya ti pe touzour ed seki ti dan lebezwin. Souvan, so fami ti pe anpes li, akoz zot mem zot pa ti ena lemwayin pou ede. Me Satya zame ti pe ezite pou donn lezot so par de nouritir, par konpasion e amour. Ishwara Maharshi had a son and Satya was his name. SATYA, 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 and Satya was his name. On 23rd of May 40, he made this announcement: "Because sages earnestly pray to save the world, I've come. I am Sai Baba. If all you have a sin, pray to me every Thursday." So says the Lord to all mankind. Le 20 oktob 1940, Satya revel so vre idantite a so fami e koumans so mision kom Bhagwan Sri Satya Sai Baba. Mintnan, sa dat la e rekoni kom le Avatar Declaration Day. Le 24 avril 2011, Swami desid pou pran le Mahasamadhi e li kit so lekor fizik. Sabir, Sabir, kifer to tris koumsa? To kone, depi Swami inn kit nou, nou mank so form fizik. Bro, Swami pa'nn kit nou li. Li'nn zis move from Yajur Mandir to Hridaya Mandir. Pli inportan ladan, se so bann lansegnman ki li'nn kite pou nou. Avan, Swami ti pe dir, "My life is my message." Apre, li'nn dir nou, "Your life is my message." Vwala, nou sketch pe koumans pran form. Vous zot, an parlan de bann teachings, nou brainstorm enn kou. Nou gete kouma nou kapav inklir bann teachings de Swami dan nou play. Love all, serve all. Help ever, hurt never. Ceiling on desires. Lishan, explik nou. Pli fasil, nou get li ansam. Korek? Hi, Sneha. Sneha, Sneha! Get sa! Sa soulie la tro zoli! Ena 70 % discount lor Temu. Mo pou pas komann la. Kishka, to deza ena trwa nouvo per soulie. Wi, me sannla, li briye. Limited edition sa. Si mo pa pran li aster la, mo pou regrete. Oh my God! Mo bank balance, li preske fini. Kouma mo pou fer leres mwa la? Mo ti dir twa, Swami finn touzour dir, ceiling on desires. Li pa dir pa aste nanye, me li dir konn met enn limit. Se vre. Mo ti plis ekout mo anvi ki mo bann bezwin. Exakteman. Swami dir, si nou kontrol nou dezir, nou gagn lape. Sinon, nou pe sakrifie nou lape interyer pou bann dezir non kontrole. Se pa ki to pa bizin aste, me to bizin kone, eski to aksion vreman sorti depi to bezwin ou depi to tantasion? To ena rezon. Pa soulie ki amenn boner, se lape dan leker. Next time, mo pou depanse avek refleksion, pa avek tantasion. C'est enn realite de nos jours. Momem, mo pa ti realiz sa ditou. Mintnan, nou al get lot parti. Love all, serve all. Sai Ram, mo pe invit zot dan annual blood donation o sant. Ayo, pa mo concern sa. Mo pa pou gagn letan. Fouf, taler mo call li back. Kisannla pe res telefonn twa pe ale mem? Lakaz bannla pe res call mwa. Ayushi, to papa mem sa. Alo, Ayushi, depi kiler nou pe res call twa? To pa reponn ditou. To dadi inn bien malad e ti pe bien bizin disan. E to bien kone zot ena mem blood group. An vre? Ayo Bondie, tousala inn arive? Atann, atann, mo pe vini deswit la. Non, les tonbe aster. Bondie gran, nou'nn reysi gagn enn blood donor atan, ek la, to dadi inn resi stabilize. Mo'nn fer enn gran erer. Mo'nn ignor sa blood donation la. E kan mo prop disan ti bizin mwa, mo pa'nn fer nanye. To kone, blood donation se enn selfless act, kot to donn liquid love. Kouma Baba mem dir nou, love all, serve all. Serve all. This is your call, my love. Help if you can, hurt no one in this land. This is your call, my love. Sing the glory of the Lord and serve the Lord. Serve your fellow man. Sing the glory of the Lord and serve the Lord. Serve your fellow man. Serve Good job, guys. Me ayo, demin lindi, to al travay la? Wi, me alor? Bro, seriously? Kisannla kontan al travay enn gran lindi gramatin? Mo frer, Swami says, "Work is worship." Savedir, tou travay ki nou fer, nou bizin fer li avek devosion e amour pou Bondie. Efektivman, peti ou gran, travay se travay. Eh ben la, Mahatma, eklersi mwa ankor enn tigit. Mo donn twa enn lexanp ki'nn pase ladernie fwa. To konn Brother Lavir? Wi, wi, Dokter G. Li mem li konsiltan an medsinn spesialize. Kisannla pa konn li? Apre enn long operasion, li ti pe vinn sant pou bhajan. Zis kouma li ti pe sorti, li'nn remark enn madam ki'nn blese alame e ti pe atann pou gagn so premie swin. Mem li ti an retar e fatige, san ezitasion, li'nn donn premie swin a sa madam la. Enn ners inn remark sa, li'nn dir ki pa so travay sa. Lerla, Dokter G inn reponn, tou travay ki nou fer avek enn lintansion pir, li vinn enn ofrand pou Bondie. Sarva karma bhagavat prityartham. All deeds should be done to please God. Oh, tan to pe rakont nou sa la, nou'nn gagn nouvo senn pou inklir dan nou play. Sa bann lide la. Me ChatGPT fel sa. Zot, zot pe realize konbien lasans nou ena pou ki nou pe fer enn play pou Swami, sa osi pou so santener? We are truly blessed. Se vre, Shri Desai finn plant lagrin de lamour. Satya Sai finn aroze. E Prem Sai, se le frwi ki nou pou rekolte avek pasians e lamour. Lavi, li parey. Dezir, li pa move. Okontrer, li motiv nou pou avanse. Me, san gratitid, nou bliye tou nou bann valer. Gratitude, c'est la clé du bonheur. Parski seki nou ena zordi, sete enn swe yer ki Swami finn exose. Alor, met enn ceiling on desires, me les to dezir pou Swami res infini. Parski dan lagratitid, nou retrouv le vre nektar de lavi ki Swami inn met dan nou leker. Ananda. Thank you, Lord, for giving me bread and life and truth and light. Thank you, Lord, for saving वन्दनं। श्री सत्य साई நாதன் பொற்பத மலர்கள் பணிந்தோம். ஓரார் ஹிருதயாய் எமை வழிநடத்தும் எம் சாய்நாதன் வாழியவே, வாழியவே. वन्दनं वन्दनं शतकोटि वन्दनं, सायीश अवतारं शतकोटि वन्दनं। वन्दनं वन्दनं शतकोटि वन्दनं, सायीश अवतारं शतकोटि वन्दनं। सत्य साई दिव्य नाम मधुरामृतं, नाम मधुर प्रेमामृतं। सत्य साई दिव्य नाम मधुरामृतं, नाम मधुर प्रेमामृतं। साई नाम रूप ध्यान सकल भक्त जीवनार्थ, सत्य धर्म शांति रूप सर्व उपदेश सार। सत्य साई दिव्य नाम मधुरामृतं, नाम मधुर प्रेमामृतं। चिंतित फल प्रदात चिंतामणिं, चिदानंद भरित साई चूड़ामणिं। चिंतित फल प्रदात चिंतामणिं, चिदानंद भरित साई चूड़ामणिं। साई नाम रूप ध्यान सकल भक्त जीवनार्थ, सत्य धर्म शांति रूप सर्व उपदेश सार। सत्य साई दिव्य नाम मधुरामृतं, नाम मधुर प्रेमामृतं। वन्दनं वन्दनं शतकोटि वन्दनं, सायीश अवतारं शतकोटि वन्दनं। वन्दनं वन्दनं शतकोटि वन्दनं, सायीश अवतारं शतकोटि वन्दनं। प्रशांति विहारी सायीशं सद्गुरुं भजाम्यहम्। आनंद मोक्षदायकं सायीशं सुन्दरम्। साई नाम रूप ध्यान सकल भक्त जीवनार्थ, सत्य धर्म शांति रूप सर्व उपदेश सार। चिंतित फल प्रदात चिंतामणिं, चिदानंद भरित साई चूड़ामणिं। चिंतित फल प्रदात चिंतामणिं, चिदानंद भरित साई चूड़ामणिं। वन्दनं वन्दनं शतकोटि वन्दनं, सायीश अवतारं शतकोटि वन्दनं। वन्दनं वन्दनं शतकोटि वन्दनं, सायीश अवतारं शतकोटि वन्दनं। Mersi pou lape, pou bann ti zwazo ki nou tande kan nou leve, pou nou ti zil ranpli damour e de bonte. Mersi, Swami, pou donn nou seki nou bizin ek pou pa donn nou tou seki nou anvi, parski se koumsa mem ki nou aprann lavaler de soz e lafors de lefor. Mersi pou fer nou vinn enn bon et imin ki kapav love all, serve all, ki rapel help ever, hurt never. Mersi pou montre nou ki ena enn sel kast, lakast de limanite. Mersi, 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 Swami, pou to gid, pou to prezans, pou sak ti leson damour ki to met dan nou semin. Thank you, Swami. We love you, Swami. Happy birthday, Swami. Satyam Shivam Sundaram. Satyam Shivam Sundaram. Satyam Shivam Sundaram. सर्वरूपधरं शान्तं सत्यनाम तव शिवम्। सच्चिदानन्दरूपम् अद्वैतं सत्यं शिवं सुन्दरम्। Tre zenn, mo ti interese ar palmistri ek oroskop. Mo ti an Inn pandan 2 an, mo ti pe pas osi mo letan al get bann sadou, koz ek zot, etidie palmistri. Mo'nn arive al trouve ki mo lavi bien kourt. E mo ti pe parfwa esey predir bann lezot dimoun zot destin. Mo rapel mo zwenn enn vie Morisien, enn bolom, an Delhi. Enn zour, casually koumsa, mo nek inn dir li, "Ou ena de madam." Li dir mwa, "Kouma to konn sa?" Mo dir, "Mo kone." Mo'nn fini la mem. Bon, la mo'nn trouv sa, mo pa'nn abat ki mo lavi kourt. Me bien apre, mo'nn al konpran ki ti bizin ale de trwa fwa ankor, ti bizin ale, pa'nn ale. Swami inn intervene. Avan mwa mo'nn tourn ver li, ti tourn ver mwa. Mo rapel premie lapey mo gagne dan lezane 77 ou 78, mo aste enn motosiklet pou kask pa ti obligatwar. Pa konn mont motosiklet, vreman pe mont motosiklet e pe roul vit, pe roul brit tou. Doub enn loto lor larout rwayal, lot loto pe vini. Sa lepok la, sa loto la, dimoun ti apel sa 1100. Sa feray, feray mem sa. Zis kouma ti pou al tap ar li, mo santi enn lafors lev mwa, avoy mwa dan kwin. Mo'nn res laba pandan de, pa kone konbien minit. Pa kapav bouze. Pa'nn konpran ki'nn arive la. Swa ou mor, swa ou andikape. Se nek bien apre ki mo al kone ki Swami ti pe get mwa avan ki mwa mo ti pe get li, dizon. Mo panse relasion la inn koumanse dan lavi avan, me ti pe kontigne. E pa pli tar ki enn mwa de sela ankor, enn loto kraz enn baraz an fer forze. Li pas divan mwa, li frot ar mwa, li ale, li al kraz ek enn miray. Dimoun pa fer li, mo'nn gard enn lespas pou li zis li pase sa ler la. Mo ti bizin pe koste ek enn lot loto, me selman mo ti ena enn distans pou enn lot loto. Kifer, pa kone. Bon, ena ankor repriz, mo pa pou al tro boukou lor koz sa. Mo ti a kontan rakont enn lila Swami, pou montre kouma li omniprezan, omnipotan, omnisian. Sertin dan zot kapav inn lir sa zistwar la. Se enn misie Abdul Razak Korbou, avoka de profesion, ki inn interese toultan ek laspiritialite, alor, pa kone kouma li fini par ateri a Puttaparthi. To cut a long story short, li'nn arive gagn darsan Swami, biensir, e Swami inn koumans koz ar li. Swami inn dir li koumsa, dan enn so bann ler ki li'nn sorti pou donn darsan, dir li, "Prosenn fwa to vini, to amenn to madam." Parski li pe panse, baba inn kontigne al donn darsan lezot dimoun partou. Li pa pe kone li ena de madam, kisannla li pou amene. Li osi ena de madam la. Baba la retourne koste, nek dir li deziem la. Lerla, li pe panse so madam met bourka, li fer namaz sink fwa. Li enn staunch Muslim, sa pa pou kapav fer li vinn la, sa. Depi ki baba inn dir li sa, so latet fatige, explik madam la. Madam la dir li, "Mo pa pou al tom dan lipie ninport ki sadou, mo pa pou al fer pranam, sepa ki sa Swami to pe dir mwa, sa mo pa pou fer." Sannla dir li, "Be dan Koran mem dir ki to bizin swiv to bonom, ekout li." Madam la dir li, "La to pe servi to konesans Koran pou fasilit to travay." Li dir li, "Mo pe dir twa, vinn ar mwa, zis pou akonpagn mwa, pa bizin tous lipie personn laba. Nek akonpagn mwa." Avek difikilte, madam la inn vinn ar li. Ler baba inn apel misie la, otomatikman madam la bizin vini. Aster li pe gagn traka, pa madam la pou vini mem la. Finalman, li'nn signal li, li'nn trouv li, li'nn leve, li'nn vini. Ler li'nn rant dan interview room, madam la pa get baba ditou mem la. Baba inn pran nouvel zot tou, donn zot vibouti. Lerla li dir, dernie ler li dir madam la, "Kaisi ho meri bachchi?" Setadir an indien, li dir li an hindi, Kouma to, pou dimann li so nouvel. Li dir, "Kouma to ete, mo tifi, mo zanfan?" Ler madam la lev so latet, fason ki baba inn dir sa. Li bizin lev so latet, li get baba, li dir, "Mo bien, baba." Baba dir li, "Konbien zanfan to ena?" Li dir, "Ena kat. Trwa garson, enn tifi." Baba dir, "Ki zot pe fer?" Li dir, "De ankor etidian, pe etidie drwa, ena enn ankor, de pe travay ek zot papa." Lerla baba inn koste ar li, dir, "To pa ti a kontan gagn garson pou twa?" Madam la krake, plore anplas, parski sa bann zanfan la pa pou li sa, se zot, pou lot madam la sa. Baba nek apel lemisie, dir li asiz kot li, get li dan so lizie, dir li, "Totalman, depi mintnan, madam la ansint." Li dir li tel dat li pou gagn garson, e apre tel dat, tel lane, li pou gagn deziem garson. Zot inn inpe, ava zordi, kouma inn resort dan interview, premie zafer zot inn fer, zot inn al kot zinekolog ki ti pe tret madam la. Madam fer tes, inn trouve pozitif. Sa kout la, zinekolog pe koumans dimann li, "Be kouma Sai Baba inn fer sa?" Pe pli interese ki Sai Baba la. Sa lane la pa'nn kav konsevwar, me mintnan inn resi. Efektivman, lor bann dat ki baba inn dir, madam la inn gagn garson, baba mem inn met nom, enn ti apel Sai Bax, enn lot prosennman kan inn ne, inn apel Sai Kalam, e kan zot ti vinn gran, zot inn kontign al kot baba. Baba inn materializ enn mont pou enn, materializ enn plim pou lot. E baba inn dir zot, si zot pa pou fer bann zafer drwat drwat, be mont pou arete, plim osi pou aret ekrir. Efektivman, sa ki inn arive apre. E koumsa zot vinn devote Swami. E lavi sa fami la inn sanze. Pou zot, Swami se Bondie, zis Bondie ki kav fer sa ki linn fer. E sete extraordiner, sirtou parmi bann dimoun ki lemisie frekante, lakominote mizilman. Zot aprann boukou, zot aprann boukou lor Koran, mem atraver sa ki Swami inn ansegne. Kelkenn ti pe demann mwa, be ki nou'nn aprann, ki nou kav dir nou'nn aprann ek baba? Be nou'nn aprann lor Bondie. Nou kone ki boukou konsep ki dimoun ena depar lemond lor Bondie fos. Pa vre. Pou zot, Bondie se kelkenn ki ankoler, ki move, ki pe, kouma dir, pe keep enn track record de tou seki ou fer. God is love la, pa'nn aprofondi ase lor la. E kan ou zwenn zelev Swami, ou al kone enn lot faset ki li ena. Mo pa ti kone Swami kav plore. Mo'nn zwenn enn zelev, li dir mwa koumsa, zot ti fer enn bandrol pou so dernie laniverser, zot ti anvi met sa dan Kulwant Hall. Bann la pa le les zot mete, bann ki responsab. Be, vi ki zot enn zelev, enn group, zot gagn akse ek Swami, zot ale, zot montre sa Swami. Sa bandrol la ti pli long ki zame inn fer. Sa ki pli long bandrol ki inn deza fer, sete pou Elvis Presley. Ena sa dan Guinness Book of Records. Kan zot montre sa Swami, Swami inn get sa, inn pas so lame lor la, li trouv tou sa bann nom ki inn ekrir, kot zot fer sa antie lemond. Pou bann dimoun dedikas kelke mo lor la pou li. Mo dir li gagn sa bann feeling, sa bann dimoun la, li krak, li plore. Mo dir, "Swami plore?" Li dir mwa, "Wi." Efektivman, dan so 85em laniverser, nou trouv li an piblik. Sa pou montre ou kantite so leker ete, ki li kav fer e anmemtan kouma nou kav tous li. Kouma li sansib. E bann zelev ki res ar li, dir mwa, li pa ti le ale 85em aniverser, pa ti le al lor stad. Zot dir mwa, inn ariv ler pou li ale, li pe dir li pa pou ale. Nou pe dir li kifer, li dir non, li pa pou ale. Li kone dernie laniverser. Li osi sagrin pou kit so bann devotees. Kanmem li partou, li la, li tann nou, li pe get nou. Bann la bizin fors li, abiy li. Lerla ou a konpran sa leta ki li ti ete kan li al lor stad la. E osi pou konpran sa, Swami, li bon nou lir liv Anil Kumar. Anil Kumar pa enn sinp dimoun. Zame Swami inn dir kisannla li, li deza dir lor enn lot kelkenn, vis-sanselie. Enn zour li dir bann zelev la, "Zot kone kisannla Dokter Gokak?" Bann la dir, "Non, Swami." Lerla Swami dir, "He was Sage Sandipani in a previous life." Me Anil Kumar osi, se enn saz, sa pou sa sans, lokazion e letan ki li pas ar Swami. Isi, li sanctify this building kan li ti vinn la. Nou ti zwenn li la, li ti asize. E mo ti anvi tous so lipie. Kan mo'nn al deor, li'nn marse, li vini, vinn dibout divan mwa. Li ti dan oter, mo ti anba. Mo'nn resi tous so lipie. Mo ti inpe per, mo dir, li kapav dir mwa, "E, al tous lipie papa ki to pe tous mo lipie." Me mo'nn resi tous so lipie. E mo konn enn madam osi ki li kontan lir so liv, ador li. Kan li'nn zwenn li isi, li'nn fer li Sairam, li osi inn fer madam la Sairam. Me kan inn al Kartie Militer, Anil Kumar ti pe koze laba dan sant sosial. Kan fini, li'nn marse omilie pou zwenn bann dimoun, anfin, pou fer bann dimoun Sairam, dizon. Kan li'nn retrouv madam la, li rant par dan lafoul, li ale, li may madam la, li sere. Zame mo trouv Anil Kumar pou fer sa, sirtou ek enn madam. E sa boug la, li pa zis sa ki nou krwar li ete. So liv kapav eklersi nou boukou zafer. Swami ti kontan badine ar li, e li osi ti permet li, avek sertenn limit, biensir, badine ar Swami, poz Swami tou kalite kestion. E nou, nou kapav dir, nou so legacy, nou la pou kontign travay Swami. Nou bizin vinn inpe plis aktif, kouma Brother Jagadisan de Lamalezie dir, nou travay koumanse pa kan nou rant dan enn sant, me kan nou sorti. Mo ti a kontan, par exanp, mo ti pou sigzere ki nou lorganizasion kontribie plis dan rebwaz sa pei la, enn zoli lil nou ena. Netway nou lagon, take care plis ankor bann zanimo ki partou, partou, bann stray dogs. Mo fer li momem. E mo'nn aprann kiete love atraver fer sa. Atraver get lisien, atraver nouri lisien eran. E mo ti pou kontan osi ki nou met sa mo dharma la in the forefront. Parski tro boukou zafer fer dan enn fason ki pa korek. Dimoun bizin kone ki apel dharma. Premie fwa mo al kot Swami an 1987, mo trouv lor enn pie, enn fey tol, inn ekrir lor enn fey tol, "Follow Dharma". Sa inn fer enn gran linpak lor mwa. Be si nou follow dharma, Swami pou fer tou sa ki bizin fer pou nou. Li dir, Bondie care zis about you speaking always the truth and follow dharma, righteousness. Avan mo termine, mo ti pou dir enn de ti anekdot lor Swami. An 1951, ti ena enn bann madam ti zwenn dan Navratri, e sa lepok la, zot ti pe anoint Swami avek enn bann delwil. Sakenn ti pe met lake, ti pe gagn sa privilez la pou vinn met delwil lor latet Swami. Swami inn overhear enn madam pe dir, bann madam vev pa pou gagn drwa fer sa, zot pa an drwa. Swami deswit reponn zot, dir, sa bann madam la gagn drwa fer li. Li dir bann ki pa pans mwa ki bann vev, fer zot vinn fer sa. A sa mem lokazion la, ti ena enn madam. Li, kouma li trouv Swami, li koumans kriye, "Oh my King of Yogis, oh my Krishna." Zame nou trouve sa, dimoun galoup deryer Swami, Swami al kasiet deryer rido. So misie pe dir, "Ki ariv li sannla? Latet pa bon, ena enn zafer dan sa tanp la isi sa." Baba apel so misie, dir li, "To madam enn gran bhakta, li pa pou viv tro lontan, disi 15 zour li pou fini ale. Les li, li pa fol li." Azordi, fer mwa gran plezir, lokazion pou 100em aniverser de Baba. Nou pe gagn lokazion pou, se enn sirpriz. Donk, sirpriz, se kwa? Nou pe lans nou YouTube channel. Ok? As media coordinator, the aim always se ki nou tend to reach bann devotees, que ce soit aujourd'hui avek teknolozi, zot trouve atraver YouTube, zot pe trouv Prashanti Daily ki pe pase, atraver Facebook, nou pe trouv tou bann news ki pe pase. E why stay behind kan nou kapav fer parey? Tou bann program ki nou pou lanse, tou bann program ki nou pe fer, nou ena nou youth ki'nn prepar enn video de offering, enn gratitude offering a Swami. Donk, se enn bon moman kot nou pe servi le video. Nou ena bann zenn ki mem zot inn kit pei, zot inn ale, zot pa'nn bliye. E zot, atraver, again, teknolozi, zot kapav send zot informasion, send zot offering to Swami. So, nou pou pas le video e pa bliye subscribe. Thank you. Sai Ram. Mersi Swami pou tou seki to'nn fer pou mwa. Sirtou sa dernie mwa la, kot mo'nn kit mo fami, mo bann kamarad, pou vinn etidie isi, li ti vreman difisil, me Swami ti toultan la pou mwa, ek li'nn donn mwa sa lafors la ki ofinal sa inn permet mwa bien abitie isi, e pou sa mo pou toultan rekonesan. Sai Ram. Om Shri Sai Ram. Happy 100th birthday to you, Swami. We love you. You will always be my number one best friend. Thank you, Swami, for your divine love, guidance, and blessings. On this 100th birthday, we pray that we always follow your path of love and service. Jai Sai Ram. Happy birthday, Swami. Happy birthday, Swami. We love you, Swami. Happy birthday, Swami. Thank you, Swami. We love you, Swami. Happy birthday, Swami. Thank you, Swami. We love you, Swami. I love you, Swami. Happy birthday, Swami. Thank you, Swami. I am with you, in you, around you, behind you. If we really love Baba, you should ask yourself, are all your actions, thoughts, expressions kind? Fundamental. If kama, krodha, lobha, moha, mada, matsarya, anger, hatred, jealousy, revenge, all those things are sprouting in you, it's time you surrendered all of them as flowers at the feet of Baba and tell him, "I don't need them. I don't need all these things." What you really need to connect to a great avatar of Baba's stature is your expression of kindness, compassion, righteousness, goodness, and all the things which will elevate your awareness. What will actually elevate your awareness? Your conduct in the world and your attitude towards life. If you really love Baba, you can never be depressed. There's always something to do. If you doubt if there is something to do in life, ask yourself, "What am I born for?" If you've taken a body, it's for about 30,000 days to 35,000 days. That's all we have in a body. We don't have a long life here. If you count days, you'll be amazed how less we are here on earth as an individual, as a personality, as a projection. So, if you really, really love Baba, dedicate every moment to him. Give him, saying that, "Let me be you." The best thing you can ask any master is himself or his stature. Baba himself has said, "Most people come to me for them, not for me." So, this is something which we can always correct. Go to a master for the master, not for you. So, if you go as a beggar, you may get something, but you will not get the right, real thing, which is the stature of the master. A master has the power to raise yourself or raise you to his level, and that's for your asking and for your surrender to materialize. So, I just made a video today, so I'm not gonna explain all these things. So, if you go to Mohanji channel, you can. Today, I released a video about my experiences with Baba. But as you introduced, I went through many tragedies, but I didn't complain. And one of the people, he was a very close associate of Baba and worked in Puttaparthi for a long time. I had a connect with him, but I never actually physically spoke to Baba or met him in close quarters. I saw him only from a distance, physically. So this man was going to meet Baba, and he asked me, "Mohanji, can you please pray that I get a private audience from Baba?" I said, "You have lived with Baba. Who am I? I have not even spoken to him." He said, "I don't know why, but I think you have some power. If you speak, Baba will listen." I said, "That's not true. Everybody is same in front of Baba's eyes. Or in front of Baba, there is no discrimination." But still I prayed, "Baba, if it is your will, meet him." And apparently, he was called for an interview. So he has written about me. This is many years ago. I'm talking about early 2000s. He has written a letter about me and my situation. I didn't ask. I didn't ask anything to him. He wrote about me, and he wrote another five, six letters, about eight letters. So Baba said, "Give me that third letter." That was about me. Baba took the letter, kept it on his lap, and started tapping on it. "You written about Mohanji to me? I took away everything he had. I gave him so much of pain. Anybody else in his position would have committed suicide by now. Now I will walk with him. I'll be with him. You don't write to me about him." And that he, 15 minutes Baba spoke to him about me. And when he came out, he called me, he was crying. "You know, you wouldn't believe what Baba said." I said, "It is his grace." But you know what? Life changed. Things changed. Purpose increased, purpose bloomed, and all those things started happening. And initial days, I used to dedicate everything I do, even my speeches, my programs, my meditations, at Baba's feet. Then some people started telling, "Oh, he's trying to imitate Baba." Then I asked Baba telepathically. Of course, he used to talk to me those days. Now he doesn't. I think he works through me. I asked Baba, "Why are people doing this? Because none of these things belong to me. I don't want to take ownership of any of this." Baba said, "You will be known in your own name. Don't use my name." That also happened. So today I am known in my own name, and mentally I dedicate, but physically I don't do, because it was his instruction. And start walking alone, I'll walk with you. So I can authentically say, Baba means what he says. If he says, he was saying just now, "I'm here, I'm with you." He means it, every bit of it. I can vouch for it. And I'm sure all of you have many experiences, otherwise you wouldn't be here. And all the people of the world, how many lives he has touched, how many people he has integrated and connected. So never ever fight in the name of Baba, never argue in the name of Baba, always harmonize, love everybody. And if you really want to love Baba, be him.